telespetadór sira, imi hotu di'ak ka lae? Espera katak imi hotu ho kondisaun ne'ebé mak di'ak no mós saudavel. Di'ak telespetadór sira, hamutuk fali ho ha'u Sonia Branco iha programa Feto iha Karreira. Iha edisaun ohin ita sei bá hamutuk ho feto potensiál ida, ne'ebé ho idade joven hela, maibé asume ona knaar hanesan líder vizionáriu no fundadora ba Eskola Science International School. Atu hatene sé mak nia, tuirmai ita bá akompaña nia perfíl badak. Natércia Lobato moris iha loron 2 fulan Novembru tinan 1999. Nia mai husi família ne'ebé haraik an no vibrante iha sidade ki'ik ida naran Foirem. Nia aman Artur de Araújo no nia inan Martinha da Silva. Haboot iha uma-kain ne'ebé úniku husi inan-feton ida ne'ebé domin boot no pasiénsia na'in. Moris iha família estraordináriu ida-ne'e forma nia valór sira no fó nia fundasaun ida ne'ebé metin. Maske hasoru susar terus barak, nia mamá sempre fó hanoin ba nia atu estuda maka'as. Nia mamá nia liafuan sira hela ho nia no fó nia forsa ba determinasaun atu kontinua edukasaun no halo futuru ida ne'ebé di'ak liu. Bainhira nia muda ba Dili iha tinan 2011, momentu ne'ebá nia ho idade 12. Nia la hatene buat ida kona-ba sidade ne'e, maibé nia iha sorte tanba hetan família ne'ebé hadomi nia, ne'ebé trata ho di'ak no apoiu nia edukasaun. Nia la ta'uk atu halo saida de'it atu kontinua nia estudu sira. Nia fa'an livru husi uma ba uma, hanorin voluntáriu iha fatin ne'ebé de'it nia hetan oportunidade bá. No halo servisu saida de'it ne'ebé bele ajuda nia an atu la'o ba oin. Ho Maromak nia tulun, nia konsege remata nia estudu lisensiatura iha área Biolojia iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Daudaun ne'e hala'o hela mestradu rua, ida iha Jestaun Edukasaun iha universidade ida iha Indonézia, no ida seluk iha Lideransa iha universidade iha Singapura. Ninia viajen akadémika subliña ninia kompromisu atu sai líder ida ne'ebé iha impaktu iha edukasaun. Ho nia esforsu no pasiénsia hirak-ne'e hotu, lori nia sai feto ida ne'ebé susesu, hodi asume knaar hanesan líder vizionáriu no fundadora dinámiku Science Day Care no Eskola Internasionál iha Timor-Leste. Motivasaun importante ne'ebé mak motiva nia hodi loke Science International School mak haree ba nia esperiénsia la'o hamutuk ho defisiénsia sira, inan-faluk balu no labarik balu ne'ebé mak abandonadu ona, no balu inan-aman moras mentál. Ba Natércia, labarik sira la'ós de'it nia paixaun, maibé nia fonte boot liu ba inspirasaun no kura. Ba Natércia, labarik sira mak nia ai-moruk. Di'ak telespetadór sira, ohin ita akompaña hamutuk ona nia perfíl badak. Tuirmai ha'u sei lori ita-boot sira, ita bá konversa diretamente ho nia. Di'ak telespetadores, daudaun ne'e ha'u hamutuk ona ho mana Natércia Lobato. Olá mana, di'ak ka lae? Olá, ha'u di'ak, oinsá ho ita? Ha'u mós di'ak, obrigada. Kontente tebes tanba mana bele marka prezensa iha ami-nia programa Feto iha Karreira. Obrigada barak. Di'ak telespetadores, hanesan baibain, liuhusi programa Feto iha Karreira, ita sei ko'alia esperiénsia kona-ba estudu, karreira no mós família. Ohin loron ami mós sei hakarak konversa ho mana Natércia sobre mana Natércia nia estudu, família no karreira. Antes mana ita atu bá to'o iha ne'ebá, ha'u hakarak uluk lai mana Natércia partilla mai ha'u no mós telespetadores sira kona-ba mana nia estudu. Karik mana bele fahe mai ami, mana nia estudu hahú husi ensinu báziku to'o iha universitáriu. Ha'u mai husi munisípiu Ainaro, no ha'u eskola ensinu báziku iha eskola oan ida naran Lebulau, Depois mai iha pré-sekundáriu, iha eskola ida Beibu Nuno Moge, iha Ainaro, no iha 2011, ha'u mai iha Dili, no ha'u eskola sekundáriu, eskola Finantil, no remata iha Finantil, ha'u-nia sekundáriu, ha'u kontinua kedas ba iha universidade, iha UNTL, iha Departamentu Biolojia no Fakuldade Edukasaun. Karik bele hatene durante mana nia estudu, hahú husi ensinu báziku to'o iha universitáriu, karik hetan motivasaun husi sé? Di'ak, atu dehan ba dahuluk agradese ba Aman Maromak, tanba sei fó ba ha'u oportunidade, liuliu ha'u iha inan ida ne'ebé maka forsa tebes, ha'u-nia mamá, nia mak motiva ha'u katak, ya, ami hotu tenke eskola. Ami na'in-sia tenke eskola, atu nune'e ami bele iha moris ne'ebé mak mudansa liuhusi edukasaun. Tanba ne'e maka ida ne'ebé mak motiva ha'u, maka ha'u-nia mamá rasik no ha'u rasik hakarak alkansa ha'u-nia objetivu. Oke, furak tebes mana. Di'ak, hanesan ohin mana fahe ona mai ami kona-ba mana nia estudu. Hanesan ohin mana hasai lisensiatura iha área biolojia. Ha'u rona katak mana mós daudaun ne'e atu hasai estudu mestradu. Antes ne'e mana hasai lisensiatura iha área biolojia no ikus mai hakarak hasai fali estudu mestradu iha área hirak ne'e. Di'ak, loloos ne'e ha'u-nia background, ha'u ema biolojia, loloos ne'e ha'u sai profesora biolojia. Sin. Maibé, kuandu ita hetan bolu vokasaun ida mai husi Nai Maromak, ita labele atu rejeita. Tanba ne'e maka buat ida oin seluk mak akontese fali. Agora daudaun ha'u halo hela ha'u-nia hybrid, iha estudu iha Indonézia, ha'u foti manajemen edukasaun ninian, manajementu edukasaun, no iha Singapura, ha'u foti leadership. Wow. Sin. Nah, agora ninia pergunta tanba sá mak ha'u foti ida-ne'e, tanba iha esperiénsia ba ha'u-nia karreira. Hanesan profesora, ha'u mós hanesan lideransa, lidera hela eskola oan ne'e. Entaun, ha'u tenke ser aumenta ha'u-nia kapasidade liuhusi aprende maka'as liután iha área oioin, hodi nune'e bele fasilita ha'u hodi lidera ka dirije konstituisaun ne'ebé maka agora ha'u iha ho sistemátiku, organizadu. Daudaun ne'e mana hala'o hela mana nia servisu. Aleinde ne'e mós mana hala'o mana nia estudu. Oinsá mana bele fahe tempu ho atividade sira-ne'e? Ba ha'u, dehan time is money. Entaun, ha'u-nia oras ne'e ha'u uza másimu. Ha'u-nia oras ne'e ha'u uza másimu. Ha'u la uza hanesan iha tempu para bá halimar. Sin, buat hotu ho nia tempu, buat hotu ho nia tempu. Maibé, iha momentu ne'ebé maka agora ha'u hala'o hela ha'u-nia estudu, depois ha'u mós servisu iha ne'e, ha'u mós fahe tempu servisu iha Wilco, kompañia Wilco, depois ha'u mós fahe tempu servisu voluntariamente, hodi halo hatudu domin liuhusi asaun. Ami iha grupu ida naran Hadulas, iha ne'ebé maka ami hatudu domin liuhusi asaun, ajuda sira-ne'e. Entaun, bainhira ha'u iha schedule oráriu, bainhira ha'u iha ne'e hanesan kada semana ha'u iha ona oráriu. Oke, segunda to'o iha sesta ne'e, saida mak ha'u presiza halo. Loos duni ida Hadulas ne'e, ami voluntáriu iha tempu sira de'it, bainhira ha'u bele sibuk oinsá, mas kuandu ema ruma telefone, ami presiza teacher nia ajuda, ne'e ha'u bele sibuk ho ha'u-nia servisu, ka ha'u-nia eskola, ha'u lalais husu, depois ha'u bá. Entaun hanesan ne'e, nune'e maka ha'u maneja tempu maka másimu ha'u uza. Ema Austrália dehan time is money. So, ha'u tenke maneja tempu ho másimu, sin. Oke. I durante ho atividades barak ne'ebé mak mana hala'o, sá difikuldade mak mana hasoru? Di'ak, ema hotu-hotu, enkuantu ita sei moris iha mundu ida-ne'e, ita hasoru difikuldade barak. Ema hotu-hotu iha dezafius. Só ke dezafius ne'ebé mak ita hasoru ne'e maka diferensa. Hanesan iha ha'u, dezafius barak loos, ha'u labele konta ida por ida, maibé buat ne'ebé mak ha'u halo hodi forsa nafatin ha'u iha dezafius nia laran mak bainhira ha'u hasoru dezafius sira-ne'e ha'u kalma. Ha'u kalma, ha'u halo orasaun, ha'u lee Bíblia. Entaun halo ha'u, maske hasoru dezafius barak, maibé ha'u kalma, enfrenta ka ultrapasa ida-ida hanesan ne'e. Entaun ba ha'u dezafius ka difikuldade sira-ne'e la'ós hanesan buat todan ida. Mas ba ha'u ida-ne'e hanesan lisaun ida para ha'u bele aprende hodi bele kontinua dezenvolve ba oin. Oke, sin. Tapi mana, ita ko'alia, ha'u mós kuriozu uitoan hanesan ohin mana mensiona katak mana, ita hatene katak daudaun ne'e mana hala'o hela mana estudu mestradu iha Indonézia no mós Singapura. Oinsá estudu, tanba daudaun ne'e mana ne'e, oinsá, iha karik eskola liu online ou oinsá? Di'ak, ha'u hase'e hela lai ha'u-nia kolega, Mister Martin, nia agora iha Indonézia. Nia hanesan ema ida ne'ebé mak mentor ha'u ba iha universidade iha Indonézia ne'ebá. No mós nia mós mak ema ne'ebé rekomenda ha'u ba iha universidade iha APIS Singapura ne'e, karik nia haree agora ka depois mak nia haree ha'u-nia boa tarde, ha'u-nia respeitu, hakuak dook. Di'ak, iha ha'u-nia oráriu, ha'u iha schedule ba ha'u-nia estudu ida Indonézia nian ne'e, ha'u tama semana ida, ha'u hala'o dala neen. Maibé, konforme ha'u-nia be oráriu ne'ebé mak iha. Bainhira oráriu ida-ne'e iha, entaun se ha'u prenxe ida-ne'e maka sei mamuk iha, entaun ha'u prenxe fali ho servisu seluk. Depois, iha APIS ne'e, ha'u iha semana ida ha'u tama dala tolu. Ha'u tama dala tolu, mas ha'u online kalan, to'o jam 12 kalan. Ha'u hahú husi tuku 9, ita iha Singapura ho Timor ne'e beda 1 jam. Diferensa oras ida, entaun ha'u hahú husi tuku 9, to'o iha tuku 11, lae, to'o tuku 12 hanesan ne'e mak ha'u foin toba. Sin, depois ha'u halo mós ha'u-nia atividade, hanesan baibain ha'u sente hanesan ha'u joven ka lae. Entaun ha'u enjoy de'it. Sin, ha'u enjoy de'it. Ohin ha'u haluha hatete katak agora ha'u 25 anos. Wow, furak tebes ho esperiénsia hirak ne'e. Karik bele hatene, saida mak halo ita-boot ohin loron hamriik metin nafatin, no mós ho difikuldade, dezafiu hanesan ita-boot dehan, to'o ohin loron ita-boot sei hamriik nafatin. Di'ak, ha'u hakarak mensiona liafuan murak ida iha Filipe kapítulu 4 versíkulu 13, nia dehan hanesan ne'e, ha'u bele halo buat hotu-hotu iha Jesus ne'ebé fó forsa ba ha'u. Primeiru, ha'u bele halo buat sira-ne'e la'ós tanba ha'u, la'ós tanba ema ida, maibé tanba Na'i Maromak nia grasa. Entaun, liuhusi atividade ida barak ne'e, ha'u sempre hetan ema ne'ebé maka iha ha'u-nia sorin-sorin sira sempre suporta. Ha'u labele temi ha'u-nia kolega sira ida por ida, maibé iha momentu ida-ne'e ha'u hanesan agradese ba Maromak, no agradese ba kolega sira hotu. Tanba ne'e maka ha'u bele la'o to'o ohin loron ida-ne'e, ha'u la iha liafuan ida ha'u. Ha'u iha liafuan ida ita hotu. Sin, la'ós ha'u, la'ós nia, maibé ita hotu. Liuhusi ema barak nia kontribuisaun, mak ha'u bele to'o iha momentu ida-ne'e. Tanba ne'e maka, no ida tan ne'ebé mak motiva ha'u, ha'u-nia mamá. Ha'u-nia mamá ho ha'u-nia papá, agora sira na'in-rua, ferik katuas ona, katuas idade 72 atu ba 80, hanesan ne'e, mãe mós hanesan, sira ferik katuas ona. Entaun sira fó konfiansa ba ha'u katak ita-boot mak entre husi ha'u ba ha'u-nia alin ikun, ha'u mak feto boot, husi ha'u ba ha'u-nia biin boot, sira agora forma uma-kain ona, entaun sira ida-idak sibuk sira-nia família. Entaun ha'u-nia mamá dehan, oke, Tersia, ita-boot mak boot, ami tau fiar ba ita-boot, hodi haree ita-boot nia alin na'in-tolu. Entaun, liuhusi sira ha'u haree ba sira na'in-tolu, ha'u mós iha, hanesan ohin ha'u dehan, iha grupu ida Hatudu Domin Liuhusi Nico, ha'u iha joven sira ne'ebé maka sira-nia inan-aman labele tau matan ba sira ekonomikamente, ha'u servisu hamutuk ho sira hodi, entaun liuhusi, se ha'u la servisu maka'as hodi ha'u bele gaña osan hodi suporta sira, entaun sé mak atu ajuda. Tanba ne'e mak liuhusi ha'u haree buat sira-ne'e no esperiénsia ba moris, entaun motiva ha'u para servisu non-stop. Ha'u bele stop de'it iha loron sábadu ho domingu uitoan refresh. Mas depois de ida-ne'e ha'u servisu la stop. Tanba ema barak nia kontribuisaun, husi família, kolega, sira-ne'e hotu, liuliu ha'u-nia mamá, wainhira iha ensinu báziku gratuita, ema la selu, mai fali to'o iha sekundáriu ne'e eskola gratuita, maibé ha'u hetan família ida ne'ebé maka di'ak ajuda ha'u, no liuhusi ha'u servisu maka'as mós, entaun sira bele ajuda ha'u ho finansiamentu balu, hodi ha'u bele seidauk kontinua ha'u-nia estudu iha universidade to'o hotu. La'ós ida-ne'e de'it mana, ha'u mós fa'an modo. Uluk ha'u fa'an modo, fa'an bilimbi, ha'u fa'an ai-dila, okir, iha to'os laran, wainhira ku'u sira estraga, ha'u dehan lae, ha'u lori bá fa'an, hodi sosa ha'u-nia presiza, depois ha'u fa'an livru husi uma ba uma, ha'u mós hanorin voluntáriu iha fatin barak loos, ha'u halo servisu voluntáriu, depois ema fó osan uitoan, ha'u tau hamutuk, hodi sustenta ba ha'u-nia estudu hanesan ne'e. Entaun ha'u servisu, hanesan ohin ne'e la'ós agora mak ha'u foin servisu hanesan ne'e. Uluk kedas ha'u sei ki'ikoan. Ha'u servisu nunka para. Nunka para. Sin. Karik, liafuan ou motivasaun ida ne'ebé mak husi mãe ho pai ne'ebé mak to'o ohin loron mana Natércia la haluha. Di'ak. Wainhira hala'o servisu, sempre hanoin hela sira-nia liafuan. Karik iha? Sin. Ha'u-nia papá hatete ba ami dehan, ami tenke ser eskola, tanba edukasaun de'it mak bele muda moris. Maibé ha'u-nia mamá mós hatete katak, se imi lakohi kerai hamutuk hanesan ha'u, bá no eskola didi'ak bá. Entaun ha'u-nia mamá, ha'u rona barak liu maka eskola didi'ak para labele mai kerai hanesan ha'u. Eskola didi'ak, bainhira uluk ha'u seidauk kaer telefone husi SD, pré-eskolár to'o mai iha sekundáriu ha'u la kaer telemóvel. Entaun, maibé bainhira ha'u hakat uitoan, ha'u sempre gasta tempu sira paling kleur liu loron tolu. Ne'e kleur liu ona. Loron ida ha'u-nia mamá sempre dehan husik bá, pasiénsia, moris ne'e pasiénsia, depois eskola didi'ak, estuda maka'as, para ó-nia moris ne'e labele hanesan ami. Entaun liuhusi sira-nia moris, sira motiva para la'ós ha'u de'it, ha'u-nia alin sira hotu, ha'u dehan saida maka inan-aman sira ko'alia ona ba ita, ita lori ida-ne'e la'o ba. Entaun ohin loron ha'u-nia bin-alin sira, agora ami hotu-hotu eskola, universidade hotu. Ha'u sente katak oras ne'e mana nia papá ho mamá kontente loos ho susesu ne'ebé mak mana iha agora. Sin. Di'ak. Ikus ha'u kona-ba mana nia estudu, ha'u hakarak atu mana bele fahe uitoan mensajen ba ita-nia joven sira, oinsá maka atu bele susesu iha edukasaun nian. Di'ak. Ba maluk joven sira, liu ha'u-nia feto maluk sira, ha'u hanesan feto, ha'u apoiu liu feto barak. Katak labele moe atu halo saida de'it, servisu bá. Bainhira enkuantu ita sei iha forsa hodi servisu, servisu ho ita-nia forsa tomak. Tanba saida, bainhira ita sei joven ne'e mak iha oportunidade di'ak atu ita gaña buat barak. Hodi nune'e ita bele dezenvolve ita-nia moris. Karik ita hasoru dezafius barak, problema, sin, ida-ne'e parte ida husi ita-nia susesu. Nune'e labele give up, labele rende, maibé nafatin kontinua servisu maka'as, haraik an, hatudu domin, sira-ne'e hotu tanba saida mak ita kuda, ida-ne'e mak ita ku'u. Agora ita-boot sira ho ha'u ita servisu maka'as, iha futuru sei hetan fuan ne'ebé mak di'ak. Tanba ne'e maka ha'u motiva joven sira, labele rende, iha situasaun difisil saida de'it, nafatin halo orasaun, haraik an no servisu maka'as liután. Ita-boot, ha'u bele, ita-boot mós bele. Ita hotu bele halo buat ida ne'ebé mak diferensa ba rai Timor ne'e. Labele dehan Timor halo saida ba ha'u, maibé ha'u halo saida ba Timor. Labele dehan hira mak ha'u sei gaña husi Timor-Leste, maibé dehan ha'u kontribui hira ona ba ha'u-nia rai Timor-Leste. Wow, mensajen furak tebes. Espera katak bele inspira telespetadores sira hotu ne'ebé mak akompaña hela programa ida-ne'e. Maibé antes ita atu kontinua ita-nia konversa ida-ne'e, ita sei bá akompaña lai publisidade tuirmai. Di'ak telespetadores sira, sei nafatin hamutuk ho ami iha programa Feto iha Karreira. Ami nafatin kuriozu hakarak atu hatene mana nia atividades durante ne'e. So agora ami hakarak atu hatene mana hahú mana nia karreira primeiru ne'e mak saida? Di'ak, obrigada ba perguntas ne'ebé mak furak tebes. Foufoun ha'u hahú karreira hanesan inan, biin, kuidadór ba iha labarik sira. Sin. Hori uluk kedas ha'u hamutuk ho labarik, maibé iha 2011 ha'u kuidadu labarik sira, aprende husi labarik sira, no ha'u bá eskola. Entaun ida-ne'e hanesan ba ha'u hanesan karreira ida tanba liuhusi labarik sira-ne'e ha'u estuda maka'as liu. Tanba ne'e mak ba ha'u labarik ne'e hanesan ai-moruk ne'ebé mak kura ha'u-nia moras hotu. Sin. Depois, tuirmai ha'u hetan konfiansa hodi hanorin iha eskola Anur, iha eskola Anur ba fulan 6. Depois ha'u hanorin mós ESL iha Tasitolu, English secondary, English ba labarik adultu sira. Depois ha'u hanorin mós iha Irmã Alma, karik ita hatene, iha Irmã Alma. Depois ha'u hanorin mós iha UNTL, ya, iha Departamentu Biolojia, ha'u hanorin mós iha ne'ebá. Depois de hanorin iha ne'ebá, ha'u sambil servisu mós iha ADRA, NGO ADRA. Depois de NGO ADRA, sira haruka kedas ha'u bá iha Tais International School. Depois iha Tais, ha'u muda fali bá iha União Europeia, kaer projetu hakbiit feto, iha parte ba feto nian. Depois iha ADRA hotu tiha, ha'u komesa loke uluk primeiru, hahú primeiru ho labarik na'in-haat, ami harii Funan Child Care Center. Depois de harii Funan Child Care Center, iha tinan 2 nia laran, ho Maromak nia ajuda, ha'u bele muda fali mai iha Shine International School. Depois de ida-ne'e, ha'u la'ós iha ne'e de'it. Ha'u hala'o mós servisu voluntáriu, ajuda defisientes no mentál sira, labarik balu iha dalan, ita labele dehan ha'u, mas ida-ne'e mak ita halo. Depois, ha'u mós inklina an iha kompañia Wilco hanesan team leader, supervisor. Sin. Entaun, barak, ya, barak tan, ha'u mós hanesan guide, tour guide ba iha ita-nia kolega sira husi estranjeiru, balu mai, sira barak, kolega barak mak hatene, sira barak. Entaun, ya, liuhusi sira-ne'e maka ajuda ha'u aumenta kapasidade para halo ha'u hakarak karreira ne'e la'ós to'o iha ne'e de'it, maibé ha'u kontinua aprende kada loron, minutu, segundu, durante ha'u sei moris iha mundu ida-ne'e. Sin, ha'u kuriozu mós hanesan ita-boot dehan katak ita-boot mós hanesan fundadora ba Eskola Shine International School. Karik bele partilla mai ha'u no mós telespetadores sira, inisiativa saida mak ita-boot harii eskola ida-ne'e? Di'ak, uluk liuhusi Funan, ha'u halo survey ba iha kada família, i ha'u-nia família rasik, katak inan-aman bá servisu hotu, sira-nia oan abandona hela. Entaun ha'u hanoin katak di'ak liu halo fatin ida ne'ebé ita akumula, ita hadomi, no ita hanorin. Tanba ne'e mak ne'e kuidadu, hanorin, i hadomi. Wainhira ami halo tiha ka, kria tiha inisiativa ida-ne'e, iha tan ideia ne'ebé mak mosu tan. Mosu tan katak la'ós ita kuidadu de'it, maibé ita sai hanesan inan-aman segundu hodi fornese uma segundu ba iha labarik sira-ne'e. Entaun, liuhusi motivasaun, esperiénsia moris ne'ebé mak ha'u iha, motiva tebes katak labarik hotu-hotu iha direitu ba hetan liberdade. No labarik hotu-hotu iha direitu atu hetan domin. Entaun, domin ne'e la'ós de'it husi inan-aman. Maibé ba ita, hanesan biin, hanesan maun, hanesan manorin, hanesan inan-aman segundu, tanba sira-ne'e maka futuru nasaun Timor-Leste ninian. Tanba ida-ne'e liuhusi ha'u hanoin ba iha interese nasionál, la'ós ba interese privadu, mas interese nasionál katak Timor-Leste ne'e la'ós ha'u-nian de'it, la'ós nia nian de'it, mas ita hotu nian. Entaun ita tenke kontribui buat ruma. Entaun liuhusi ida-ne'e motiva ha'u katak ha'u tenke ser iha inisiativu ida hodi harii ida-ne'e para hodi kuidadu, eduka no hanorin. Ita la hatene, iha futuru sé mak hatene. Entaun agora daudaun ne'e, liuhusi labarik sira ne'ebé mak ita iha, motiva katak ita tenke servisu maka'as tanba sira-ne'e futuru prezidente, futuru ministru, ministra, futuru iha oioin. Timor atu la'o ba oin, agora ita hahú no sira-ne'e mak sei kontinuasaun. Entaun motiva ha'u, no agora ida-ne'e akontese duni, ita bele haree katak no espera ba futuru, ho Maromak nia grasa, ita-nia oan sira-ne'e sai duni saida maka ha'u-nia mehi. Ha'u-nia mehi mak sira sai ema ne'ebé susesu iha futuru, no sai naroman, liuliu sai lideransa ida ne'ebé mak hamta'uk ba Maromak, hadi'a Timor ne'e di'ak liután. Karik mana mós bele partilla mai ami mentalidade saida mak mana kria iha mana nia an rasik, mezmu mana halo servisu no mós estudu? Di'ak, ba ha'u positive thinking is the best way. Yeah, ha'u hanoin pozitivu, karik dehan mental, ha'u mós ema ta'uk tenda. Hamriik iha oin ha'u la brani, ne'e ita ko'alia onestidade, ita haraik an katak ha'u labele halo buat ida. Onestidade hanesan ne'e. Entaun, mentalidade ne'ebé mak ha'u tau iha ha'u-nia kakutak ne'e mak ne'e. Saida, ha'u halo buat di'ak, be a good person. Halo buat ne'ebé mak di'ak. Entaun liuhusi ida-ne'e ha'u fiar ha'u-nia an, no mós ha'u fiar iha Maromak, Maromak mak ajuda, lidera, gia ita-nia dalan sira. Entaun mentalidade mak ne'e mana, ha'u uluk primeiru, istória ha'u uluk primeiru, ha'u hamriik iha ema barak nia oin, ha'u hanesan nakdedar, ha'u dehan, ei, kira-kira ha'u hanoin fatin ne'e naksobu tiha para ema hotu-hotu monu tiha de'it, hanesan ne'e, tanba ha'u nakdedar, maibé ida-ne'e, mas hanesan ohin ha'u dehan positive thinking. Hanoin ne'ebé mak pozitivu katak ita bele halo se enkuantu iha oportunidade atu halo di'ak, di'ak liu ita halo buat ne'ebé mak di'ak. Hanesan ohin mana dehan katak mana mós ema ida ne'ebé ke moe uitoan. Maibé karik iha esperiénsia ruma ne'ebé mak hanesan agora ita labele dehan katak agora ne'e sai lideransa i fundadora ba iha Eskola Science International. Maibé, karik iha esperiénsia ruma. Sin. Ne'ebé mak mana sei la haluha to'o ohin loron. Di'ak. Ha'u uluk ki'ikoan, ha'u-nia família sira iha Ainaro maiormente hatene katak ha'u gosta lee poezia. Bainhira padroeira tama, ka Cruz Joven sira tama, ne'e ha'u lee iha fatin, sira lori ha'u iha fatin ba fatin lee poezia. Maibé iha momentu ida, ha'u atu halo aprezentasaun iha ema barak nia oin. Se la sala iha Tailándia. Ami bá ne'ebá, ha'u mak ema primeiru halo abertura. Entaun, ema mesak iha ne'ebá ne'e ema barak loos, ema oin mesak foun tan. Depois ha'u la'o ba oin ho mic ne'e, ema la nota. Mas ha'u nakdedar uitoan, nakdedar uitoan, mas iha ha'u-nia laran, ha'u halo orasaun, ha'u dehan se, ih, ha'u sei kleur uitoan, ha'u dehan, karik bele, karik fatin ne'e hanesan rai nakdoko tiha para ema hotu-hotu monu tiha para ha'u sente la konforte. Entaun, iha momentu ne'ebá mak ha'u ta'uk. Mas, atu dehan katak liuhusi ida-ne'e ha'u atu hatete katak ha'u labele halo buat ida. Ha'u presiza, wainhira ha'u ta'uk, ha'u nakdedar sira-ne'e, ha'u presiza sadere ba ema ida. Ida-ne'e maka Maromak. Ho esperiénsia ne'ebé mana partilla mai ami, hatudu katak mana hala'o mana nia atividades ne'ebé barak tebes. Karik hanesan daudaun ne'e mana hanesan ona lideransa ida, no mós aleinde ne'e mós mana hanesan fundadora ida ba Eskola Science International School. Karik tuir mana, lideransa ida di'ak ne'e oinsá? Oke, di'ak, ha'u lakohi para ema seluk fó sente fali katak ha'u hatún ema ruma, la iha. Mas ba ha'u, pesoalmente, katak lideransa ida di'ak ne'e mak lideransa ida ne'ebé haraik an. Primeiru, nia hamta'uk ba Maromak. Segundu, nia haraik an. Terseiru, nia hakuak ema hotu. I kuatru, nia buka solusaun la'ós atu haterus. Ida-ne'e maka lideransa ida ne'ebé di'ak. Lideransa ida ne'ebé di'ak. Por ezemplu, hanesan hamta'uk ba Maromak. Bainhira ita hamta'uk ba Maromak, ita hanesan lideransa ida, ita sei la halo buat ne'ebé mak aat. Tanba maioriamente, ita haree katak lideransa sira maneja buat ruma. Ne'e ha'u hanoin, ita-nia dezeju moris, ha'u la tudu ba ema ida, ita-nia dezeju moris ne'e barak loos. Ita bele uza sala buat ruma. Ita bele uza sala povu nian. Ita bele uza sala saida mak la'ós ita-nian. Mas kuandu ita hamta'uk ba Maromak, ho sertezamente katak ita sei hala'o ita-nia servisu ne'e ho loos no dignu. Tuir fali mai haraik an, haraik an ne'e mak oinsá. Oinsá ita labele tau ita-nia an ne'e prioridade primeiru. Mas ita ne'e tau ita-nia an ne'e iha kotuk liu, depois de ema ne'ebé presiza uluk lai. Ida-ne'e maka. Iya, yang terseiru maka hakuak ema hotu. Lideransa ne'ebé mak di'ak, nia sei mai la hatudu katak nia, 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 nia. Mas nia hatudu katak ha'u mai atu hakuak ema hotu hanesan de'it ba ha'u. Ya, yang ida dahaat ne'e maka lideransa ida ne'ebé maka mai hodi fó solusaun. La'ós ita mai, ita sobu tun, sobu sa'e, depois husik hela ne'e. Maibé ita tenke solusiona lai. Ita buka lai problema ne'e, ninia, ha'u halo tiha problema ida-ne'e. Mas nia solusaun ne'e iha ne'ebé. Entaun ha'u hanoin katak ita atu halo buat ruma, ita tenke hanoin didi'ak lai. Ita hanoin didi'ak ne'e mak oinsá. Ita tenke ser buka uluk solusaun antes ita kria problema ida-ne'e. Unless nia mai ho coincident. What is coincident in Tetun? Coincident, hanesan mai ho dezastre begitu. Ne'e bele, mas nia mai tanba ita iha planu mak ita halo ida-ne'e, ha'u hanoin, ita hanoin uluk lai antes ita halo buat ruma. Iha tan perguntas tuirmai ne'ebé mak ha'u hakarak atu hatene husi mana. Kona-ba mana nia karreira, hanesan ohin mana esplika barak liu kona-ba mana nia karreira, hamutuk ho labarik sira, halo asaun karidade. Mas karik mana mós bele partilla mai ha'u no telespetadór sira, karik mana iha tan atividade seluk ne'ebé fora husi ida-ne'e? Di'ak, ohin atividade barak mak ha'u mensiona, atividade ida seluk tan maka ha'u hanesan mós, ohin ha'u dehan supervisor ka team leader iha kompañia Wilco. Entaun, agora daudaun ha'u inklina an hela iha kompañia ne'ebá. Tanba saida maka ohin ne'e mana, saida mak motiva ha'u bele inklina ha'u-nia an iha ne'ebá. Ita hanoin katak agora ne'e ita-nia joven sira halo problema barak. Ne'e realidade, ha'u la dehan, ha'u lakohi kompara ha'u-nia rai Timor ho ema seluk nia rai. Ne'e ha'u lakohi kompara tanba ha'u timoroan, ha'u proud to be a Timorese. Ha'u orgullu sai ema timoroan. So, ita-nia joven barak agora ne'e sira la iha kampu de traballu, entaun problema iha fatin-fatin. Maibé kompañia, kada sira loke kampu de traballu, ita-nia joven ne'ebá hamutuk 42 pessoas, sira servisu ne'ebá. Ne'e ha'u hanoin katak ida-ne'e buat ida ne'ebé mak di'ak tebes, kontribui ba ita-nia rai. Loos, ita hanoin katak fó sala, oh, ema Xina, ita hanoin negativu, kan ida, oh, Xina sira mai, foti osan ba, lae. Loos ita-boot nia hanoin ne'e iha parte ida loos, mas iha parte ida mós ita tenke hanoin katak sira mai, sira salva ona joven balu ninia moris. Se sira la servisu iha ne'ebá, sira la servisu, ne'e sertezamente sira buka problema. Problema iha ne'ebé hemu tua hamutuk, bá problema, baku malu, buat oioin mosu. Mas liuhusi ida-ne'e tanba ne'e maka ha'u iha ne'ebá, ha'u hanesan, hanoin hanesan ne'e, la'ós ha'u gaña osan barak. Maibé ohin ha'u dehan kontribui hira mak ha'u kontribui ida-ne'e. Se gaña osan, ha'u hanoin katak ita-nia moris loroloron ne'e ita la presiza kuatir, tanba Maromak dehan manu iha loro leten, nia sei kuidadu oinsá ho ita. Mas ha'u hakarak atu sai kontribuidór ba ha'u-nia nasaun Timor-Leste, ba ita-nia nasaun Timor-Leste, deskulpa. Entaun tanba ne'e maka ha'u hala'o mós atividade iha ne'ebá. Atividade iha ne'ebá, depois ami mós inan-feton sira ami hamutuk, hanesan ohin ha'u dehan halo asaun karidade ba ema sira ne'ebé mak ho ne'e. No ami planu ba oin katak la'ós to'o iha ne'e de'it, ami sei kontinua ho saida mak di'ak ne'e, halo di'ak liután, ida la di'ak ne'e, ita muda para sai di'ak. Hanesan ohin mana dehan katak mana envolve an iha atividades barak tebes. Ha'u mós kuriozu tebes, oinsá mana bele fahe mana nia tempu? Di'ak, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, time is money. If I waste my time, I waste my money. Se ha'u gasta ha'u-nia osan ne'e, ha'u gasta ha'u-nia tempu, it means ha'u gasta ha'u-nia osan. Tanba ne'e mak ohin ne'e, se ita-boot sira ladún akompaña oinsá ha'u-nia moris, mas ha'u iha alin na'in-tolu hela hamutuk ho ha'u, sira akompaña liu ha'u, feto ne'ebé mak supervisi, ita karik iha kantor sira la bolu ha'u dehan, ha'u-nia kolega husi Xina ne'e bolu ha'u dehan, "You are a super busy woman." Tanba idade ne'ebé mak ki'ik hela, ita bele dehan katak 25 anos, maibé sai ona lideransa no mós sai ona fundadora ba iha eskola ida. I Ita hatene katak ho tempu agora, sin, joven barak mak hakarak buat ne'ebé mak easy de'it, servisu ida ne'ebé fasil, sira livre, hakarak atu enjoy sira-ne'e. Maibé ita-boot ho idade ida-ne'e, maibé fó ita-boot nia an tomak ba servisu. Wow. Sin. Hanesan ohin ha'u dehan, iha parte ida esperiénsia moris no mós família, ha'u mai husi família ne'ebé maka simplisidade, ha'u-nia mamá fó hela fiar ba ha'u, ha'u tau matan ba ha'u-nia alin na'in-tolu, ho sira joven balun, sira karik haree pasti sira hatene, sira-nia estudu bele hotu liuhusi ha'u kria kampu de traballu ba iha joven sira-ne'e. I depois mós ha'u kria buat ida ohin dehan, asaun karidade. Maibé ha'u hatete, ita bele ajuda ema ne'ebé presiza, mas la'ós ema ne'ebé hakarak. It means nia hakarak, nia tenke ser servisu mak nia han. Ó la tein, la iha han ba ó. Se ó tein mak ó han, ne'ebé ha'u-nia joven sira-ne'e, kadang ha'u hatete sira dehan, ami presiza hanesan ne'e, uitoan sira haree hela karik sira hatene. Dehan ami presiza hanesan ne'e, ha'u dehan ita-boot tenke halo servisu ida-ne'e, mak foin hetan ida-ne'e. Tanba ne'e, tanba ha'u hakarak treinu joven sira-ne'e atu servisu maka'as. La'ós easy. Amá, fó osan lai, apá, fó osan lai. La hanesan ne'e. Ba ha'u karik inan-aman kuidadu ona husi ita ki'ik, to'o ita boot ona, tanba sá mak ita la kontribui ba ita-nia inan-aman. Hanesan ohin mana sai fundadora ba eskola refere, karik planu ba oin hakarak atu harii tan eskola iha munisípiu bele dehan mós? Iha mehi. Iha mehi ita iha. Maibé atu realiza ne'e depende ba Maromak fó determinasaun. Tanba ne'e maka ha'u iha fiar katak se Maromak hakarak para ita atu loke iha munisípiu, why not? Yeah. I'm contributing, ha'u kontribui. Ita kontribui halo buat ne'ebé mak di'ak ne'e. Entaun iha planu, ita iha planu katak iha futuru, karik Maromak fó permisaun, Maromak hakarak la'ós ha'u, maibé keta ha'u-nia jerasaun, iha futuru, sira bele loke hanesan ne'e. Mas ha'u-nia mehi, karik Maromak fó fiar, liuhusi kompetente balu, governu, servisu hamutuk ho ha'u, ita hakarak atu iha tan eskola, ka ita kria sentru influénsia balu iha munisípiu ne'ebé mak presiza. Atu taka ita-nia segmentu ida-ne'e, ha'u mós hakarak mana atu fó netik mensajen ba ita-nia feto maluk sira liuliu oinsá atu bele susesu iha karreira. Ba ha'u-nia feto maluk sira ne'ebé mak ha'u hadomi, ha'u respeitu, hakuak boot ba imi hotu, atu susesu iha ita-nia karreira ne'e la fasil. Ita presiza ita-nia komitmentu maka'as. Hodi halo saida, halo ida ne'ebé mak di'ak. Hanesan ohin ha'u dehan, as long as you can do, do it with your whole heart. Bainhira ita-boot bele halo, halo ita-boot nia fuan tomak. Tanba se la'ós ita-boot mak halo, sé tan mak atu halo. Entaun agora ne'e, ita tenke servisu maka'as, hodi nune'e karreira saida de'it mak iha. La'ós karreira ne'e, ó tenke ser iha buat ne'ebé mak boot. Ita sona de'it dosi ba fa'an mós, ne'e ita-nia karreira. Ita bá ajuda hamoos mós, ne'e ita-nia karreira. Entaun hadomi ba ita-nia karreira saida mak iha, no keta haluha aprende iha saida de'it. Saida mak ita bele iha oportunidade hodi aprende, aprende bá. Aprende bá. Entaun, tanba ne'e maka ema dehan, learn as you will live forever. Ita aprende hanesan ita moris iha mundu ne'e la iha rohan, hanesan ne'e. Entaun, moris ne'e kona-ba aprende, aprende saida de'it mak ita iha, hodi avansa ho karreira saida mak ita hetan konfiansa. Ha'u fiar katak bainhira ita nunka give up, ita nunka rende ita-nia moris, pasti ita sei susesu. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak mensajen furak tebes husi mana Natércia. Espera katak husi mensajen hirak-ne'e bele inspira ha'u no mós ita-boot sira ne'ebé mak daudaun ne'e akompaña hela programa Feto iha Karreira. Antes ita atu tama ba iha mana Natércia nia família, tuirmai ita bá akompaña lai publisidade. Di'ak telespetadores, sei nafatin hamutuk ho ami iha programa Feto iha Karreira. Telespetadór sira, ohin ita-boot haree ona ha'u ho mana Natércia konversa iha fatin, maibé ohin ami muda fali mai iha ne'e tanba husi ne'e view kapás tebes, ne'e para hodi ami bele fleksibel liután. hodi lori programa ida-ne'e to'o remata. Di'ak, telespetadór sira, ohin ita konversa barak tebes sobre mana Natércia nia esperiénsia husi nia estudu no nia karreira profisionál. Tuirmai, ami mós hakarak atu konversa ho mana Natércia sobre mana Natércia nia família. Di'ak, mana Natércia bele partilla took mai ha'u no mós telespetadór sira kona-ba mana Natércia nia família. Ha'u Natércia Lobato, baibain ema bolu Tércia, no ha'u mai husi munisípiu Ainaro. Ami iha aldeia oan ida naran Lebulau, ami-nia hela fatin naran Ferem. Ha'u oan daneen husi ami na'in sia, no ha'u-nia inan-aman agora sira karik haree ha'u hadomi tebes sira, ha'u lakohi ko'alia domin, tanba domin ne'e tenke asaun. Entaun, ha'u-nia inan-aman, amá ho apá, apá naran Artur Araújo, amá naran Martinha da Silva, no agora daudaun sira hela iha Ainaro, sira na'in lima iha Ainaro, hamutuk ho amá ho apá, ami na'in haat iha ne'e, estudante hotu iha ne'e. Apá ho amá daudaun karik akompaña hela programa ne'e, ha'u sente katak orgullu tebes ho mana Natércia. Tanba saida mak sira hakarak, no saida mak sira iha esperansa ba mana Natércia, mana Natércia hatudu duni rezultadu ida ne'ebé ke furak tebes. Ha'u hanesan joven ida, ha'u mós apresia tebes ho mana Natércia, ne'ebé mak ho idade ne'ebé foin-sa'e, maibé iha espíritu ne'ebé boot tebes. Obrigada barak. Ya. Mana Natércia oinsá? Tanba hanesan ita bele dehan katak mana Natércia okupadu tebes ho atividades barak. Depois ho pai ho mãe ne'ebé mak iha munisípiu hela. Oinsá bele fahe tempu ho sira? Ha'u memang super sibuk, ha'u sibuk loos, entaun ha'u-nia tempu limita tebetebes, maibé ba ha'u atu limita oinsá, ha'u-nia inan-aman ne'e buat ida ne'ebé mak prioridade segundu husi Maromak. Oke. So, ha'u tau importánsia bainhira sira moras, iha tempu ruma ha'u vizita, bainhira ha'u bele sibuk oinsá, maibé ha'u nafatin komunika ho sira. Iha tempu, ha'u foti tempu barak ho ha'u-nia mamá, liuhusi telefone, se lae nia mai vizita, se ha'u iha tempu mós ha'u bá. Livre uitoan, ha'u bá liu, livre uitoan, ha'u bá liu. Entaun, ida-ne'e maka ha'u halo. Ba ha'u inan-aman ne'e hanesan prioridade segundu depois de Maromak. Sin, tanba ne'e maka bele oan ne'e, ou se sibuk apapun, inan-aman ne'e fatin ne'ebé maka ita halai ba depois de ita halai ba Maromak. Ita atu taka ita-nia programa ida-ne'e, karik iha mensajen ruma ne'ebé mak mana Natércia hakarak atu hato'o nafatin ba ita-nia maluk foin-sa'e sira. Ba maluk foin-sa'e sira ne'ebé mak agora daudaun balu servisu, balu eskola hela, balu mak buka hela servisu, balu mak hakarak atu eskola, maibé ekonomia ladún suporta, ha'u husu atu ita labele rende. Nah, labele rende. Halo buat ruma hodi hetan buat seluk. Se ita la halo buat ruma, maka ita sei la hetan buat seluk. Tanba ne'e maka halo buat ruma liuhusi servisu maka'as, iha saida de'it, ajuda saida de'it mak ita-boot bele ajuda, no halo saida de'it mak ita bele halo. Hanesan ha'u, momentu ha'u la iha ekonomia, saida mak ha'u halo, ha'u aprende gitar, piano, ukulele, violin, ha'u aprende ida-ne'e hanesan ha'u foti extra uitoan loos. Husi ha'u-nia tempu maske ha'u servisu, hanoin haree ba uma laran ka, haree ba labarik ka, haree ba atu sai ba buka servisu ka, haree buat barak mak ha'u halo, mas ha'u nafatin uza tempu uitoan hodi aprende buat ruma. Depois ha'u gasta tiha tempu aprende buat ruma, liuhusi buat ida-ne'e ha'u halo fali lukru ruma. Entaun ha'u kuandu osan la iha, ha'u husu ema ruma hakarak ha'u bele hanorin gitar, hakarak ukulele, hanorin piano, baibain ne'e ha'u konvida. Inan-aman sira mak konvida ha'u, alunus nian, teacher bele fó extra ba ha'u-nia oan, hanorin piano, gitar, bainhira ha'u bá, sira fó. Talentu. Sin. Kona-ba múzika nian, sin, sira fó ida-ne'e, entaun ha'u bele hanorin, depois, tanba ne'e maka ha'u atu fó motivasaun ba ha'u-nia maluk joven sira katak keta lakon esperansa, nafatin aprende iha momentu saida de'it, iha buat tolu. Ita-nia susesu ne'e la'ós hanesan be loron arku-íris ne'e, depois de udan nia mosu. Ne'e sertezamente, mas susesu ne'e liuhusi ó haraik-an, pasiénsia, servisu maka'as, esforsu ó-nia an tomak, pasti susesu. Ema ne'ebé mak kuda batar, iha futuru mós nia sei silu batar. Nia kuda koto, iha futuru mós nia sei ku'u koto. Ita la fiar katak ema ida kuda fali batar, nia silu ba ku'u fali koto, la iha. Saida mak ita kuda, ida-ne'e mak ita ku'u. Nune'e, ita-nia futuru atu di'ak aban-bainrua, determina ne'e ohin loron. Tanba ne'e mak hahú hosi ohin loron, hodi bele hetan di'ak iha futuru. Di'ak telespetadór sira, ida-ne'e mak mensajen husi mana Natércia. Espera katak husi mensajen hirak-ne'e bele inspira ita hotu. No mós hanesan ohin mana Natércia dehan katak labele lakon vontade hodi aprende, ita nafatin luta hodi bele atinje mehi hotu ne'ebé ita iha. Importante mak ita tenke aprende, labele lakon vontade, nafatin haraik an, sai ema ida ne'ebé mak iha espíritu ne'ebé boot, importante liu ita hala'o ita-nia atividade hotu mós ita tenke tau Maromak importante iha ita-nia moris. Amen. So, ba ne'e de'it ami-nia programa Feto iha Karreira iha edisaun ohin, ita hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai. Adeus.